Ya, kembali kali ini kita saksikan mitra olahraga para pencinta bola voli maniak dimanapun Anda berada. Bagi Anda, iya, di sekitar Gor Cangkring ini pertandingan walaupun cukup diguyur hujan, namun tidak menghentikan atau semangat daripada para pemain yang sedang bertanding pada siang hari ini. Iya, satu sama. Balik kali nomor punggung 6 Koralet. Jamsop sudah lakukan. Lagi-lagi. Angka kali ini untuk nebus 2-1. Iya, sudah lakukan. Baik, sudah datangnya. Angka tinggi kembali kali ini. Sentuhan. Baik. Tiba. Baik sekali. Tidak disia-siakan. Peluang yang cukup baik dilakukan. Ayo Anto. Iya, 3-1. Balik kali ini sudah lakukan. Baik, sudah datangnya. Angka tinggi. Lagi-lagi. Belum tiris. Oh, gini banget. Oh, hujanan. Ya, kembali kali ini kita saksikan angka tinggi Tino. Sekali cepat yang dilakukan oleh Tino. 380 km per jam, lebih cepat daripada mobil carry. Sudah lakukan, baik, sudah datangnya angka tinggi kembali kali ini. Bola quick yang dilakukan oleh Ari cukup fantastis. Kembali kali ini Pribel. 1, 2, 5-3. Iya, kembali kali ini. Iya, Opik sudah lakukan. Baik, sudah datangnya. Kembali kali ini angka tinggi di sana. Masih dapat tertahan. Kembali kali ini bola back yang dilakukan oleh Opik. Pressing saja. 1, 2, boom. Ini blok yang kurang sempurna dilakukan oleh Tibo sehingga angka kembali bertambah untuk Korelet 4-5. Kembali kali ini Korelet sudah lakukan Opik baik sekali. Lagi-lagi cukup baik penempatan bola yang dilakukan oleh Ari sehingga angka kembali bertambah 6-4. Iya, kembali kali ini Tibo Jamsop sudah lakukan baik sekali angka tinggi kali ini. Baik sekali. Angka kembali bertambah untuk Korelet 5-6. Terpaut satu angka kali ini. Pertandingan yang cukup ketat di siang hari ini antara Korelet berhadapan dengan Nebus. Sudah lakukan Aopik baik sekali. Ari coba angka di sana. Danu keras kali ini dari Danu. Berbahaya kali ini, masih dapat tertahan Aopik. Iwan angka tinggi. Danu masih bisa. Namun kali ini lagi-lagi kurang sempurna sehingga angka kembali bertambah untuk Nebus 7-5. Baik, isi gaging yuk. Ya, kembali kali ini inilah dia Ari yang memang spesialis pamer quicker. Kembali kali ini sudah langsungkan, baik sudah angkat tinggi masuknya. Masih dapat pertahanan oleh Ari. Kali ini coba selamatkan. Pajar masih bisa. Kembali kali ini coba Pribel. 1, 2, sentuhan saja kali ini. Lagi-lagi bola dinyatakan tasbel. Cukup cerdik kali ini Danu. Iya, tidak mau gagal yang kedua kali. 8-5. Sudah lakukan Ari. Baik, sudah datangnya angka tinggi Korelet. Ari di sana. Lagi-lagi. Unyan kan? 8. Balik lagi nomor 7 dari Korelet akan lakukan save. Kurang sempurna kali ini. Yang menambah angka kembali 9-6. Pajar sudah lakukan, baik sudah datangnya angka tinggi setter di sana. Atas kali ini yang dilakukan antisipasi. Iya,
7-9. Sudah lakukan, baik sudah datangnya. Iwan angkat tinggi di sana. Blok yang cukup tangguh kali ini dilakukan oleh Putra Koralet kali ini. Menambah angka kembali kali ini 8-9. Bertahan 1 angka. Nah, ya kan setik kos gele. Balik kali nomor punggung 3 Koralet. Tapi sudah lakukan baik sekali Fajar angkat tinggi. Sentuhan saja kembali kali ini. Flashing saja kembali kali ini. Danu masih dapat tertahan. Angkat tinggi kembali kali ini. Flashing saja, ada Danu di sana. Kali ini Danu lagi kali ini. Danu dan Danu. Iya. 10-8. Sudah lakukan Danu. Baik sudah datangnya. Angkat tinggi Koralet. Spek kali ini. Namun lagi-lagi kurang sempurna pengendalian bola yang dilakukan. 9-10. Tepat 1 angka. Sudah lakukan, baik sudah angkat tinggi. Iya. Kali ini membentur bibir net, menyamakan kedudukan kembali 10-sama. Iya, sudah lakukan, baik sudah datangnya. Iwan angkat tinggi. Lagi-lagi sudah terbaca spek yang akan dilakukan oleh Tibo. Memimpin kali ini Koralet 1 angka. Sudah lakukan, baik sudah angkat tinggi. Danu bola back kali ini berhasil. 11-sama. Jadinya tadinya tah. Iya, Iwan kali ini. Baik sekali, gerakan yang dilakukan. Langsung saja kembali kali ini. Biarkan saja lagi-lagi. Ya, alhamdulillah nampaknya juga cuaca pada siang hari ini mentarinya sudah mulai menunjukkan tanda-tandanya. Mudah-mudahan tidak terjadi hujan kembali. Lambat sih, lambat. Iya, satu kesalahan yang dilakukan oleh nomor punggung 2 yaitu overlap. Itu dalam bahasa motor GP-nya menyalip dari sebelah kiri itu dilarang. Iya, ada Metro Mini. Ya, kembali kali ini Tibo sudah lakukan, baik sudah datangnya angkat tinggi kembali kali ini. Bam! Oh, dibiarkan saja. Namun lagi-lagi tas. Opik mati mana? Batin na, kena buruk na. Iya, sudah lakukan. Baik sekali, angkat tinggi. Tibo! Luar biasa. Iya, sudah lakukan. Baik sudah datangnya. Angkat tinggi kembali kali ini. Spek masih dapat tertahan oleh Fajar. Ari angkat. Fajar sentuhan saja. Namun lagi-lagi pass out. Lagi-lagi 15-12. Iya. Kumaha ya. Waduh. Iya, sudah lakukan. Baik sudah. Ada Opik di sana. Ari penyelamat kembali kali ini. Spek yang cukup sekali ini dilakukan. Lagi-lagi menambah angka kembali untuk Koralet 13-15. Koralet sudah lakukan. Baik sudah datangnya angka tinggi. Fajar kali ini masih dapat bertahan, sentuhan kembali. Lagi kali ini angka 16-13. Iya, balik kali ini Tibo jump set cukup baik. Masih dapat kelebihan angka tinggi Danu kali ini. Lagi-lagi berhasil kali ini. Baik yang dilakukan oleh Danu. Mungkin di set yang pertama tadi beliau banyak mengalami kesalahan, tapi tidak mau melakukan kesalahan yang kedua kalinya. Cukup kali ini dia menambah pundi-pundi angka untuk tim Nebus. Kembali kali ini Tibo masih bisa selamatkan. Danu lagi penyelamat kali ini. Tidak mau iya, dimana di set yang pertama tadi Danu, tapi kali ini dia memberikan hal yang positif untuk tim Nebus. Kembali kali ini Tibo tarik nafas dalam-dalam, hempaskan.
Begitu berat hempasan yang dilakukan oleh Tibo, masih dapat bertahan. Kembali kali ini angkat. Fajar masih dapat bertahan. Lagi-lagi bola dinyatakan bobol oleh wasit sehingga angka kembali bertambah untuk menembus 19-13. Tibo kali ini. Lihat dengan penuh konsentrasi. Awas kena jaring lama-lama. Ayo Spiderman nyangkut di jaring lama-lama. Ada jaring. Ya, Danu kali ini masih bisa bertahan. Nopis sentuhan saja kembali kali ini. Lagi-lagi Aunin sih pasang jaring di situ. Ayo bang, kulama taruhan, ayo. Kulama taruhan. Iya, sudah lakukan. Baik sekali. Aduh, ulah sampai. 15-20. Tanggal ngadu kabeh tanggal 5. Iya, kembali kali ini Korelet sudah lakukan. Baik, sudah datangnya angka tinggi kali ini. Oh, apa yang terjadi? Itu kembali angka bertambah untuk Korelet 16-20. Iya, kembali kali ini ya kita ucapkan selamat datang Bung Seto. Mungkin juga terhambat tadi karena faktor cuaca. Dengan Sopon juga sempat hadir juga di sini untuk memperkuat tim daripada Nebus. Ini adalah lapis kedua. 21-16. Kembali kali ini sudah lakukan. Baik, sudah angkat tinggi kembali ini. Spike home. Lagi-lagi. Nggak akan negara makanya kalau diajak lompat. Iya. Negara gitu. 17-21. 4 angka. Tinggal Ari baik sekali. Oh, penempatan bola yang cukup baik kali ini dilakukan. 22-17. Balik. Aduh. Main video. Wah. Dan kali ini mulai. Balik kali ini masih dapat bertahan Fajar. Apik. Baik sekali. Pas out ternyata. Dia angka kembali untuk Nebus. 23-17. Dan kali ini. Balik kali ini. Oh, spesial cukup baik. Sewa bang, kita main di situ. Kita main di situ. 18-23. Hah? Persaing sama. Iya, kembali kali ini Korelet sudah lakukan Korelet. Baik, sudah Tibo angkat tinggi. Iya, di sana maksudnya. Dua kali kena jaring laba-laba. Ini manusia apa sih? Iya, 19-23. Hati-hati. Ini angkut jaring. Opik, keras kali ini Opik. Lagi-lagi set point. Aduh, kurang menang. Ya, kurang lebih bola 3 kilo setengah. Angkat tinggi Korelet kali ini. Namun lagi-lagi cukup menghentikan. Iya, 20-24. Satu angka lagi untuk Nebus. Balik kali ini baik sekali. Ari. Opik. Luar biasa kali ini bola-bola variasi yang diperagakan dan tidak mampu menembus pertahanan daripada Korelet. 21-24 sudah lakukan. Baik, sudah datangnya angkat kembali Ari masih dapat bertahan. Itu kali ini Ari. Oh, baik sekali penyelamatan bola. Apa yang terjadi kali ini? 22 Tipis udah gak. 24. Teknik atau match diminta. Satu diminta. Kali ini Korelet akan melakukan set. Sudah lakukan. Baik sekali. Tibo. Iya, game sudah. Maka itu sudah pertandingan dan dimenangkan oleh Nebus. Iya, kembali ke reporter utama. Reporter utama. Silakan dilanjutkan kembali. Iya. Ayo, Korelet. Aduh, jangan masih ding. Yo. Bagus.